Nyob zoo na yom, tsam no ces nqa kuv cov tshuaj los txog tsev lawm. Tab tom muaj lub cam thiab yuav coj los tsuav ziab na. No ces nws yog ib yam xwb, no yog ib co hmab. Cov no yog siv ib co tshuaj muab xyaw tsib yam thiab ces yog ib tug tshuaj coj los kho tus kab mob sib kis ntawm kev nkauj kev nraug na, tus cuag cuag leeg laim nqaij ntawd na yom. Es zoo li yus mob plab muag tsub tsawv lauj, kub qab xib tes xib taw los yog tias cuag cuag leeg laim nqaij zoo li koob nkaug nkaug txhob chob, los yog uas mob qaib nkag nkag los yog vas kab los sab sua sua nej tej ntsej muag ntawd na. Sib kis los ntawm kev nkauj kev nraug na, tsis hais nej nyob lub teb chaws twg yom, kuv xa leb rau nej os. Cov no ces kuv xa leb rau nej, tab sis ntawm no yog ib yam xwb, yuav tsum muab tsib yam coj los nrog yam no thiab. Ces nws yog li rau yam ntawd yom, nej leej twg muaj mob txog tus kab mob no nej xav noog kom nej nkag siab tshaj los yog hais tias nej ho xav paub txog cov tshuaj no los yog nej xav noog txog kev siv tshuaj lauj, muaj mob nws ho muaj zoo li cas na yom. Ces nej hu rau kuv tus nkuas app yog 843488539533 los yog nej hu rau kuv tus Facebook Kwm Phab los yog nej mus ntaus Kwm Phab tshuaj ntsuab kho mob kis li vas cuag leeg laim nqaij nyob rau hauv YouTube, kuv twb tso video ntau ntau rau hauv thiab na. Ces uas tsam no kuv yuav los muab cov no tsuav lawm yom. Tau ntev ntev kawg nkaus no kuv sij mus muag khoom online nyob rau nram uas kev loj na, tsis los rau pem zos toj siab no lawm thiab uas kuv tsis tshua los mus muab tshuaj lawm ces kuv tsis tshua muaj sij hawm los thaij rau peb saib. Yog li ntawd hnub no kuv ho rov qab los muab thiab ces kuv kuj muab thaij tso rau hauv no yom. Nej leej twg muaj mob nej xav noog los yog hais tias nej ho xav paub txog cov tshuaj no, nej ho xav noog txog yam kab mob no los noog tau na, hu rau kuv xov tooj los yog li uas Facebook thiab TikTok los yeej Kwm Phab ib yam li ntawd nkaus thiab yom. Ces uas nrog kuv tham kom nej nkag siab tshaj li qhov uas nej tsis tau paub txog ntawd thiab. Ces kuv kuj maj maj tsuav tshuaj kawg thiab kuv tsis khoom thiab ces kuv thaij me ntsis li no xwb na, thaij me ntsis li no xwb es kuv yuav tawm pais lawm na yom.